Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha Palásiu do Governu Dili, hodi atualiza ba ita-boot sira kona-ba preparasaun ikus relasiona ho komemorasaun tinan 50 proklamasaun independénsia unilaterál ba tinan ida-ne'e, ho nia tema maka "Que a celebração destes 50 anos do passado nos assegure confiança no presente e esperança no futuro". Tanba ne'e maluk sira, tanba ita hatene katak aban komemorasaun tinan 50, serimónia isar bandeira ne'e sei hala'o iha tuku 8 dadeer. No ami daudaun ne'e ami hakarak atualiza ba ita-boot sira kona-ba preparasaun ikus hosi Korpu Isar Bandeira ne'ebé sei responsabiliza hodi hasa'e bandeira iha komemorasaun iha tinan ne'e. Tanba ne'e ha'u sei halo entrevista ho koordenadór Isar Bandeira Nasionál, Señór Januário Magalhães. Loron di'ak ba ita-boot. Loron di'ak. Bele relata hela kona-ba preparasaun ikus husi Korpu Isar Bandeira ne'ebé aban sei responsabiliza ba atividade ka komemorasaun tinan 50, serimónia isar bandeira ne'ebé hala'o iha Palásiu do Governu Dili. Ya, normalmente, em geral, Korpu Isar Bandeira preparadu aban para atu sira ezekuta hasa'e bandeira. Ya. Ne'e ekipa 77 ne'e nafatin? Nafatin, sira-nia be númeru mak hanesan ohin bero diante, 77. E ao mesmo tempo, ho ita-nia maluk ema ho nesesidade espesiál na'in-rua. Ne'e maka sira reprezenta ema defisiénsia ne'ebé tinan ne'e iha mudansa boot. Sin, iha tinan ne'e iha mudansa ba ida-ne'e. Ya. Defisiénsia na'in-rua ne'e karik husi governu maka nomeia ou husi komisaun maka hili hodi envolve iha grupu kor ka Korpu Isar Bandeira ne'ebé sei hala'o nia responsabilidade iha aban? Orientasaun husi boot. Husi governu. Governu. Antes ne'e la iha? La iha. Ya, tinan ida-ne'e mak orientasaun husi governu. Entaun, depois de orientasaun husi governu ba komisaun, mak komisaun eskolla husi na'in-rua ne'e, ou servisu hamutuk ho fundasaun sira ne'ebé servisu ho ema defisiénsia sira hodi nomeia ema, alin na'in-rua ne'e hodi partisipa iha grupu Korpu Isar Bandeira ne'e? Ami koordena ho autoridade Aileu. Depois autoridade Aileu liuhusi nia focal point. Depois sira maka hatudu na'in-rua ne'e mai ami. Feto ida mane ida? Feto ida mane ida. Sira ne'e sei eskola estudantes ou sira? Ida lae, ida feto maka estudante iha UNTL. Ida eskola UNTL? Sin. Ida fali lae? Ida fali lae. Oinsá sira, ohin sira deskansa ka ohin sira halo preparasaun ruma tanba ita la haree iha fatin ida-ne'e? Lae, ohin horisehik halo treinu konjuntu remata. Entaun ohin ne'e ba loron ida ne'ebé ba sira halo deskansa. Sira deskansa. Deskansa para aban ne'e sira bem preparadu hodi mai ezekuta orden. Ba alin ida ne'ebé responsabiliza lori bandeira nasionál ne'e, nia estudante hotu? Sin, sira hotu estudante. Hotu-hotu estudante. Sira husi nasionál? Husi estudante ne'ebé maka iha eskola sira ne'ebé maka iha Dili laran. Sira husi nasionál de'it, la envolve iha munisípiu sira? Sin. Neste momento, sira ne'ebé maka iha eskola Dili laran. Hanesan eskola saida, saida? Eskola mai husi São Pedro, eskola husi Hera, Metinaro, Amigo de Jesus, 4 de Setembro, 5 de Maio, 10 de Dezembro, no mós eskola São José Operário, sira hola parte iha laran. Sira-nia preparasaun to'o aban ne'e mais ou menus prepara fulan ida ou fulan rua? Lae, semana rua. Semana rua. Ya, sin. Hahú husi dia 14 de novembro até iha dia 26 horisehik. Semana rua ne'e sufisiente ba sira aprende? Natoon, tanba sira-ne'e be, membru sira ne'ebé mak tuan, iha 20 de maio nian ne'e maka ami bolu fila fali mai. Tanba hala'o iha Dili, entaun sira ne'ebé iha Dili laran ne'e bolu fila fali mai para hodi hala'o sira-nia funsaun. Bele esplika hela kona-ba sentidu ka símbolu husi membru Korpu Isar Bandeira 77 ne'e karik iha ona nia sentidu ruma? 70 resin, normalmente 75, maibé ita tanba ita-nia maluk sira ema ho nesesidade de defisiente, sira hola parte iha laran. 75 ne'e hatudu dehan katak tinan 1975 ita proklama ita-nia independénsia, ida-ne'e mak reprezenta ba ida-ne'e. Formatura ne'e oinsá, aban formatura oinsá maka, formatura aban ne'e ho nia formatura oinsá, bainhira atu hala'o serimónia isar bandeira aban? Ya, sira-nia formatura ne'e iha grupu tolu. Grupu primeiru hamutuk ema 28, 20, sin, sin, sin. 28, refere ba fulan Novembru, 28 Novembru. Sira hamutuk 11. Ba fulan Novembru nian. I depois ba iha grupu datoluk nian sira hamutuk 70, ne'e mak reprezenta ba 75 nian, tinan itu. 1975, sin. Koordenadór, sé mak fó sira treinu durante sira tama iha asrama ka semana rua ne'e? Ne'e sira treinu instrutór mai husi F-FDTL ho PNTL. Sira mak fó formasaun? Sin, sin, sira mak fó formasaun loroloron ne'e. Ema na'in hira mais ou menus akompaña labarik sira-ne'e halo treinamentu? Formasaun ne'e F-FDTL hamutuk ema na'in 10. Kapitaun ida maka lidera, PNTL mós kapitaun ida ho asistente ida. Enkuantu husi ita-boot sira-ne'e rasik ema na'in hira, liuliu akompaña ita-nia alin sira ne'ebé prepara ba Korpu Isar Bandeira? Por volta na'in 20 ida hanesan ne'e. Tanba motorista mak barak, i depois mane sira akompaña para sira hodi fornese nesesidade ba iha membru sira, enkuantu sira presiza, por ezemplu, bee. Ba feto sira prepara para atu haree sira-nia nesesidade, por ezemplu, sira-nia roupa, i sira akompaña ba karik halo sira monu karik, ekipa médiku maka la sufisiente, entaun sira bele akompaña para hodi bele ajuda. Mós prepara sira-nia roupa sira hotu. Tinan ne'e iha diferensa boot tanba envolvimentu estudante ka alin na'in rua ho kondisaun diferente, defisiénsia espesiál. Sira na'in rua nia knaar durante sai hanesan Korpu Isar Bandeira ba aban ne'e, sira na'in rua nia knaar ne'e oinsá? Sira na'in rua nia knaar, ami hein bandeira. Sira hein iha bandeira iha pódiu. Iha pódiu. Sin. Durante sa'e bandeira, no mós hatún bandeira. Sin, durante sa'e bandeira, no hatún bandeira. Sira na'in rua hein bandeira. Hein bandeira akompaña mós korpu ida tan para hodi bele ajuda. Foti bandeira hodi fó ba inspetór da serimónia. Ita haree katak ho preparasaun semana rua ne'e karik sufisiente ona, nune'e aban bele hala'o sira-nia responsabilidade hanesan Korpu Isar Bandeira ne'e ho susesu ka oinsá? Semana rua natoon, natoon, i ami espera katak aban sira bele susesu tanba iha treinu, hahú treinu, mai to'o iha ensaiu konjuntu, ami avalia katak natoon para sira bele hala'o. Durante ita-boot sira akompaña membru sira ne'ebé halo prepara, halo preparasaun, sá dezafiu maka ita-boot sira nota husi labarik sira-ne'e? Dezafiu, ya, normalmente iha ida rua moras ain, balu sente hanesan, mas ne'e, maibé ami iha ekipa médiku ne'ebé maka hamutuk ho kedas, kalan mós toba hamutuk ho sira, loron mós la'o hamutuk ho sira, entaun la iha kestaun ida ba sira. Enkuantu ain de'it moras mós iha médiku iha kedas, bele atende lalais tiha kedas. Baibain, tuir regras ruma, depois de labarik sira partisipa iha korpu, ekipa Korpu Isar Bandeira, karik sira sei hetan priviléjiu ka sertifikadu rekoñesimentu sira ba sira, nune'e sai hanesan bukae ba sira bainhira sira atu bá kompete iha instituisaun Estadu ruma ka oinsá? Hahú korpu ne'e la'o, durante ne'e ami sempre fó sertifikadu ba iha korpu. I ao mesmo tempo ba mós instrutór sira, ba mós F-FDTL sira ne'ebé mak sai hanesan eskoltu, ninia ami sei provide hotu sertifikadu ba. Sin. Obrigadu barak. Maluk sira, ida-ne'e maka entrevista ho koordenadór Korpu Isar Bandeira Nasionál, Señór Januário Magalhães, hodi atualiza ka relata hela ba ita-boot sira kona-ba preparasaun husi Korpu Isar Bandeira ne'ebé aban sei responsabiliza hodi hasa'e bandeira ba komemorasaun tinan 50 loron proklamasaun independénsia unilaterál ba tinan ida-ne'e. Maluk sira, ami mós hakarak relata ba ita-boot sira katak tuir ajenda ne'ebé ami asesu aban serimónia isar bandeira ne'e sei partisipa husi Prezidente Tribunál Rekursu, Señór Afonso Carmona, Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay, partisipa mós husi Prezidente Repúblika, maka sei lidera serimónia isar bandeira ne'e iha Palásiu do Governu. Aleinde ida-ne'e, ami mós hakarak relata ba ita-boot sira kona-ba parada ne'ebé kompostu husi estandarte nasionál, kompostu husi FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, mai husi batallaun ida, menus husi FALINTIL-FDTL, komanda husi Major de Infantaria Pinto João Afonso, xefe repartisaun pesoál do komponente terrestre. Depois de guiaun de komponente terrestre, kompañia ida menus husi komponente terrestre, komanda husi Kapitaun de Infantaria Júlio dos Santos de Oliveira, komandante kompañia Alfa da komponente terrestre. Depois de ida-ne'e, iha mós guiaun de komponente navál, kompañia ida menus husi komponente navál, komanda husi Primeira Tenente Helder da Cruz Silva Pinto, xefe operasaun komponente navál. Depois ida-ne'e mós iha guiaun da Forsa Apoiu Jerál, kompañia ida menus husi Forsa Apoiu Jerál, komanda husi Tenente de Infantaria Mariano Gusmão, komandante de kompañia transporte de Forsa Apoiu Jerál. Aleinde husi FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, iha mós Polísia Nasionál Timor-Leste, mai husi batallaun ida husi PNTL, komanda husi Superintendente Asistente Johnny Barbosa, segundu komandante Batallaun Seguransa Pesoál, guiaun Unidade Espesiál da Polísia, kompañia ida husi Unidade Espesiál da Polísia, komanda husi Inspetór Xefe José Pereira Marques, komandante pelotaun Kompañia Operasoens Espesiais. Depois ida-ne'e, kompañia ida mista husi Unidade Patrullamentu Fronteira no Unidade Polísia Marítima, komanda husi Inspetór Xefe Félix Tilman, komandante da Kompañia Bravo do Unidade Patrullamentu Fronteira. Depois ida-ne'e, de guiaun de Unidade Patrullamentu Fronteira, pelotaun ida husi Unidade Polísia Fronteira. Iha mós guiaun da Unidade Polísia Marítima, pelotaun ida husi Unidade Polísia Marítima. Pelotaun ida husi Banda Militar das FALINTIL-FDTL, komanda husi Alferes Luis Sarmento. Parada komanda husi Koronél de Infantaria e Operasoens Espesiais das FALINTIL-FDTL, Domingos da Costa Soares Dobo, komandante da komponente terrestre. Serimónia sei prezide husi Sua Exelénsia Prezidente Repúblika, doutór José Ramos Horta. Maluk sira, ida-ne'e maka rundown ka guiaun ba preparasaun ka komemorasaun ba tinan 50 husi RTTL nian, no mós ekipa sira seluk halo hela instalasaun ekipamentus tanba aban sei iha transmisaun direta ka live streaming iha RTTL nian. No ami mós hakarak relata ba ita-boot sira katak Tatoli, Ajénsia Tatoli sei halo mós live streaming ba komemorasaun tinan 50 loron proklamasaun independénsia ne'ebé sei hala'o iha Palásiu do Governu, ne'ebé ita-boot sira bele asiste iha kanál Facebook no YouTube Ajénsia Tatoli IP nian. Nune'e maluk sira, lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál ba edisaun nian, ohin nian, hato'o kalan di'ak i adeus. Proclamação da República Democrática de Timor-Leste, encarnando a suprema aspiração do povo de Timor-Leste para a salvaguarda dos seus mais legítimos direitos e interesses como nação soberana, o Comité Central da Frente Revolucionária de Timor-Leste Independente, Fretilin, decreta e eu proclamo unilateralmente a independência de Timor-Leste, que passa a ser, a partir das 00 horas de hoje, a República Democrática de Timor-Leste, anticolonialista e anti-imperialista. Viva a República Democrática de Timor-Leste! Viva o povo de Timor-Leste livre e independente! Viva a Fretilin! Dili, 28 de novembro de 1975, Presidente da República, Francisco Xavier Amaral. Primeiru-Ministru, Nicolau Lobato. Ita presta omenajen ba sira hotu ne'ebé ho brani tebes, ho matenek, iha tinan 50 kotuk ba, bele iha korajen, kbiit no kompromisu ba rai doben ida-ne'e, hodi proklama unilateralmente independénsia ba Timor-Leste. Luta naruk Timor-Leste hetan independénsia. Tempu naruk timoroan sira hetan anin foun liberdade nian. Lori tempu naruk timoroan sira kore an husi korrente nakukun, hodi hakat ba loron foun, roman foun, ukun rasik an nian. Ukun rasik an ne'ebé hakerek ho kosar-been no matan-been. Ukun rasik an ne'ebé hakerek ho raan. Ukun rasik an ne'ebé hola kotu ho mate no terus. Ukun rasik an ne'ebé Timor-Leste, RDTL. Que reúne todos os nacionalistas, anticolonialistas, que, portanto, tem por objetivo principal libertar o nosso povo. Proklamasaun unilaterál independénsia nu'udar rezultadu ida husi prosesu deskolonializasaun portugeza. Katak, bainhira akontese Revolução dos Cravos ka Revolusaun Ai-funan iha Portugal, iha loron 25 fulan Abríl, tinan 1975, no bainhira rejime Salazar monu, mak fó oportunidade ba país ultramarinu sira hodi deside nia autodeterminasaun. Iha Timor Portugés, mosu partidu polítiku sira hanesan União Democrática Timorense, UDT, Associação para a Integração de Timor na Indonésia, AITI, tuirmai nakfilak ba Associação Popular Democrática de Timor-Leste, APODETI, no Associação Social Democrática de Timor-Leste, ASDT, depois iha loron 11 fulan Setembru, tinan 1974, transforma ba Frente da Libertação de Timor-Leste Independente, Fretilin, ho objetivu ne'ebé mak la hanesan ba futuru, interese povu no territóriu Timor nian. Tanba ne'e, tuirmai mosu dezentendimentu entre partidu polítiku sira-ne'e, no loke dalan ba mosu gerra sivíl. Husi situasaun polítika ne'ebé mosu, iha loron 28 fulan Novembru tinan 1975, Fretilin halo proklamasaun unilaterál independénsia Repúblika Demokrátika Timor-Leste. Depois loron sia, Indonézia ilegalmente halo invazaun ba territóriu timoroan sira-nian. Proklamasaun independénsia, loron 28 fulan Novembru, tinan 1975. Nu'udar mós estratéjia ida, nu'udar mós polítika ida, husi nasionalista no independentista timoroan sira hasoru Indonézia nia ambisaun atu invade Timor iha tinan 50 liubá. Tanba ne'e, maske iha tensaun polítika ne'ebé maka'as daudaun, no tempu ne'ebé apertadu, Prezidente Repúblika Francisco Xavier do Amaral lee testu proklamasaun no proklama daudaun ho unilaterál independénsia Timor-Leste nian. Somos só um povo, uma só nação, uma só pátria, Timor-Leste. Independénsia Timor proklamadu. Timor nakfilak repúblika ida hanaran Repúblika Demokrátika Timor-Leste. Nune'e, Timor-Leste sai ona nasaun soberanu ida. Povu sai ona sidadaun nasaun ida. Povu sai ona sidadaun Estadu ida nian. Iha rai no iha fatin ne'ebé sira moris no hela bá, husi tempu ba tempu, husi jerasaun ba jerasaun. Hanesan nasaun, iha Estadu iha governu, tanba ne'e atu defende soberania no integridade territoriál, garante no dinamiza atividade governativa, hodi tau matan ba povu no nasaun, iha aspetu sosioekonómiku, polítika, seguransa, kultura no seluk tan, iha vida nasaun, Estadu no povu nian. Gabinete Primeiru RDTL, ne'ebé kria iha loron 28 fulan Novembru tinan 1975, iha ámbitu proklamasaun unilaterál, mak Prezidente RDTL Francisco Xavier do Amaral no Primeiru-Ministru Nicolau dos Reis Lobato. Membru governu sira mak Ministru ba Koordenasaun Ekonomia no Estatístika, Doutór José Gonçalves, Ministru Finansas Juvenal Maria de Fátima Inácio Serakei, Ministru Komunikasaun no Transporte Eduardo Carlos Anjo Kakuk, Ministru Defeza Nasionál Rogério Tiago Lobato, Ministru Informasaun no Defeza Interiór Alarico Jorge Fernandes, Ministru Justisa António Duarte Carvarino Mauliar, Ministru Negósiu Estranjeiru no Informasaun José Ramos Horta, Ministru Traballu Vicente Manuel dos Reis Biekisahe, Ministru Edukasaun no Kultura Hamis Umar Basarawan Hata, Ministru Estadu ba Polítika Mari Alkatiri, Ministru Estadu ba Ekonomia Sosiál Abílio de Araújo, Ministru Saúde Guido Valadares. Enkuantu vise-ministru sira mak hanesan: Vise-Ministru Koordenadór ba Ekonomia no Estatístika Hélio Sanches Pina, Maukruma, Vise-Ministru ba Komunikasaun no Transporte Domingos da Costa Ribeiro, Vise-Ministru ba Defeza Nasionál Hermenegildo Augusto Pereira Alves, Vise-Ministru ba Asuntu Interinu no Seguransa Fernando de Almeida Carmo, Vise-Ministru ba Negósiu Estranjeiru no Informasaun Guilherme de Araújo. Depois proklamasaun unilaterál independénsia RDTL, Komité Sentrál Fretilin, CCF, haruka governante na'in-tolu, kompostu husi Ministru José Ramos Horta, Ministru Rogério Lobato no Ministru Mari Alkatiri, desloka ba liur iha loron 1 fulan Dezembru tinan 1975, atu hala'o misaun no interese Estadu liuhusi atividade diplomátika iha estranjeiru. Has decided to involve itself in a large-scale war against East Timor. O problema de nós nos rendermos. Mas eu quero salientar que, quanto à rendição, para as FALINTIL é simplesmente impossível. Lakleur de'it, iha loron 7 fulan Dezembru tinan 1975, ho deskonfiansa ida katak Fretilin sei implementa ideolojia komunizmu, mak Indonézia ho apoiu husi país osidentál sira, ho ideolojia liberalizmu, reforsa Indonézia hodi halo invazaun mai Timor liuhusi Operasaun Seroja, ho liman kroat ka forsa armada sira, husi lalehan, tasi no rai, mai Timor-Leste. Rezultadu husi invazaun ne'e, Indonézia konsege okupa ilegalmente territóriu Timor-Leste durante tinan 24, ho naran Provínsia Timor Timur. Invazaun Indonézia mai Timor-Leste nu'udar mós rezultadu ida husi Deklarasaun Balibo, ne'ebé hala'o iha loron 30 fulan Novembru tinan 1975, husi opozitór Fretilin, hodi integra Timor ba iha territóriu Indonézia nian, hamutuk ho provínsia sira seluk. Hafoin dékada rua liu, liuhusi konsulta populár loron 30 fulan Agostu tinan 1999, organizadu no tau matan husi Organizasaun Nasaun Unida nia misaun ba Timor-Leste, UNAMET, lidera husi Ian Martin, rezultadu hatudu katak timoroan maioria deside hili referendum duké autonomia espesiál. 94.388 votantes, ou seja, 21% a favor da integração, e 384.580, ou seja, 78,5% contra a proposta de autonomia especial. Liuhusi votu sekretu, ikus mai, Timor-Leste hetan independénsia no restaura independénsia loron 20 fulan Maiu tinan 2002. Parabéns, fundadór RDTL. Parabéns, timoroan sira hotu. Hein katak ho komemorasaun loron proklamasaun independénsia ba tinan ida-ne'e, ho tema Celebrar a História e Construir o Futuro. Autoridade Estadu, governu, sosiedade sivíl, akadémiku, entidade relijioza no sidadaun hotu-hotu iha kamada sosiedade asume nia responsabilidade, ezekuta nia devér ho fuan moos, laran moos, hodi kontribui ho kbiit, kapasidade no matenek ida-idak nian nu'udar timoroan ba povu no nasaun, hodi hetan vitória ba libertasaun mukit no kiak liuhusi polítika, planu, programa, orsamentu no atividade ida-idak nian ba garante prosperidade no bem-estar koletiva.